Hingo chaka kegima omwanchi omuliyeni gongo kumanyibuna MC Omanga Samuel Gichana kurwa ase ewodi yoni go aireire emerobeleli abekire anamono ase ogochigwikirani amagendero ase chinsemecho okwana nigo abereka go singerera gokinia sector yechisemi naboigo obwaga chibwe chipara negatia yande amange muriketo Job Maangi na Mangi Una amatuko akonyagosuka nigo abarayi bare birundo elinde goikeranikira balierete abamenyi asobochori obonene bwaetete kagokwana asege ikaro n'abamenyi bensemo ya Monsore egochoka ewodi ya Manga MC bwenseme Samuel Gichana nakwanira egatyamagenderero aligechiko bakorera elinde gosira chisemi asensemeyo nateba na chikorwa chi scholarship asaboro kiwa bakorwa chinka chintaka ntobwate chi scholarship chikorwe gune county chire ikomikere ward abana bari barabataka pi chintakana babwata maximum ya 330 go chigoro onyama wabwate toko akeres location abana batatu yemoto baebane ensemo yende naene kechibasari nchikorwegwa asentera yoboene boso kitole chipasa reforms chifomu ntoteme kwa abana chibese chichieto abana bakogende skuru yanka ibakuruka siringi atutatu kuru siringi 3,000 neri bamenyete imonyo mwana kare national school ozaze ko mwachi yake ya tribu komi aba bandi bari boarding school chinde nabo unato bagati yaisana kana saba gati yabo narwa ekuro entindi gochiase bali barakore obokurumi asoko bagokwe nibo yechisemi bunambairerwe egetambokelyo egetindi boso kitole chipasa reforms erianga kimwaga achire obisi nga mwae wo mwagora yente kinto diokerora goto tagete twarosiria committee committee yo tutagete nchegasi yani no koba mongera ndolenga kere form ya rurwa sekene omonto gakonie form kimoranje mochi moto tebie tomuminyokani nere nateba na chikwagate chipara elinde kororobya obosombi asensemeyo mangana ya magenda roi para nere mbegete ga chibese kore mwere tebo kimata pare ya skonyi magweta para ne yogango lero ko rostore para ya Saint Samuel twabekire na chibese on crosswere tomane ko ruoro to cha kolengeri pare murakunse ko ete gyosyo kanyagitari ateba babekire chibesa ensemo choko gendereria enyagitari ya Manga negetige chigosori kya Manga na mangana nyagitari Manga twabekire chibeso stadium twabekire chibeso otate binte byaro mwakoyo narwa eira kwagacha ebisima bya mache erinde koeneke buna bamenyi banyolira mache amaya chinga kichionsi na amangana mache na arongo jatore boigo ona acha akita mache ikobe na aruto ya siara so ebinyoro ime tomana ko cha mache agesure kurwa se wodi ya Manga egochoka ime county Nyamira ginko reporter ya Ndizi.